Мызуры цӕрджыты тагъды хуысы къаретмӕ фӕхъӕуы сахатгай ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Уымӕн аххосаг медицинон хӕдтулгӕты артаг ныккӕнынмӕ шофырты бахъӕуы Дзӕуджыхъӕумӕ ацӕуын. Уый та у 65 километры. Ахӕм уавӕр цӕмӕ сӕвзӕрд, уый базонынмӕ Алагиры районмӕ ацыдысты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Фарста иуварс кӕныныл куыд архайынц, уый радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Мызуры артаджы фарста фӕзынд ӕхсӕз мӕйы размӕ. Тагъд медицинон ӕххуысы хӕдтулгӕтӕ артагӕй байдзаг кӕнынӕн шофырты бахъӕуы суанг Дзӕуджыхъӕумӕ ацӕуын. Уый аххосӕй цӕрджытӕ дохтырмӕ ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц сахатгай. Раздӕр-иу тагъд ӕххуысы къареттӕ артаг ныккодтой Алагиры. Фӕлӕ ныртӕккӕ артаджы станцӕимӕ сӕ контракты ӕмгъуыд фӕци. Медицинон кусджыты артаг ныккӕнынӕн бахъӕуы 65 километры дарддӕр ацӕуын. Уый сын свӕййы боны фаг. Афтӕ дӕр вӕййы ӕмӕ дыууӕ хатты дӕр бахъӕуы Дзӕуджыхъӕумӕ ацӕуын. Лагеры куы кодтам, уӕд уыдон карточкӕтӕ нӕ уыдис. Мӕ бацыдмӕ дзы ницы проблемӕ уыдис. Цӕуыс мӕ дӕ фӕндагыл ис мӕ базылд ӕмӕ скодтай цастӕ хъӕуы. Уже лӕг уыйбӕрц сахар ис мӕ уже зоны цас хӕры мӕ цы кӕны мӕ цас фаг уыдзӕнис уыцы машинӕ. Уый уыдӕттӕ уже лӕг кӕны ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ архайӕм. Ахӕм уавӕр ӕрӕджы сӕвзӕрд Ӕрӕфы районы дӕр. Фарста аиуварс кӕнын къухы бафтыд Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты руаджы. Ныр эксперттӕ бабӕрӕг кодтой Мызур дӕр. Рынчыны куы ласа Дзӕуджыхъӕуы рынчындонмӕ, уӕд йӕ бон у фӕстӕмӕ цӕугӕйӕ акӕнын артаг. Фӕлӕ йӕ куы нӕ хъӕуа уырдӕм цӕуын, иу цалдӕр рынчын ам бынаты куы баххуыс кӕна, уӕддӕр фӕнда ма фӕнда, уӕддӕр та йӕ хъӕуы Дзӕуджыхъӕумӕ ацӕуын, ӕмӕ артаг ныккӕн. Мӕ нӕ фӕнды бакусын ууыл. Фыццаджыдӕр аныхас кӕндзыстӕм Алагиры рынчындоны хицауадимӕ, уый тыххӕй мӕ мызур дӕр уыдонмӕ хауы. Уыдонимӕ иумӕ ӕрбаддзыстӕм. Кӕд уыдонимӕ нӕ рауайа скӕнын хъуыддаг, уӕд та ӕнӕниздзинады министрадмӕ басиддзыстӕм. Мызуры тагъд ӕххуысы станцӕйы ис ӕндӕр райхалинаг фарстатӕ дӕр. Кусджытӕм наркотикхӕццӕ хостӕ сӕрмагонд сейфты дарынӕн лицензи нӕй. Уый тыххӕй дохтырты ӕрвылбон бахъӕуы районы рынчындонмӕ цӕуын. Фенхъӕлмӕ кӕсы рынчын дӕр, уымӕн ӕмӕ рӕстӕг дзы ис, хостӕ цалынмӕ фӕисӕм, уӕдмӕ. Раздӕр уыдысты хостӕ ам ӕмӕ сӕ истой ам. Ныртӕккӕ лицензи райсыны тыххӕй тагъд ӕххуысы станцӕйы кусджытӕ сӕ документтӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадмӕ балӕвӕрдтой. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ зӕрдӕ бавӕрдтой, ацы хъуыддагмӕ дӕр сӕ хъус кӕй дардзысты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Ирыстоны хабӕрттӕ.